Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tesa, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Carmelita Balneg, Gemma Frutas, Grace Agtina, ken user LC4. Gutierrez kan Pascual family dita San Quintin kan Prado, Umingan, Pangasinan, from Mariel Gutierrez. Amin at taga Cuba, Calug Sur, Abulog, Cagayan. Kan happy birthday kan ni Giselle Iringan from Lilet, Luis. Shout out kada Chona Labugin, Imelda Velasquez, Glenn Peter Sipe, kan Chichi Sayang. Giwan kan Dawadaw family, kan kakasinsin ko ada Madam Joy, kan Bay Calvin from Christine May Dawadaw. Shout out kada Jomar kan Erlinda Valle, Julius kan Jomalin, Justin, Althea, Prince Josh, Jasper, James kan Joey Serna, kan ni Lola Tomasa Frial from Jacqueline Valle, Tigusing, Santa Maria, Ilocos Sur. Makablaawan nila kay ko Jim Lawrence Marcos Lorenzo, kan anak ko ani Yan Faye iti Bantay, Solana, Cagayan, from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Shout out kada Crystal Kate Delphine, Ayla May Joan, Gian Alea Faye, kan nilakay ko ani Joselito Galapon, Tibugnay Jadi Nueva Vizcaya, from Ana Delphine. Concepcion kan Asitura family, Lynn Concepcion, Macleo kan Marzen, kan Nanay Sosima Asitura Concepcion, Tidagupan City, Pangasinan, from Angelo Asitura Concepcion. Shout out kada JC Bayaksan, Belinda Ramos, user BS6, Chrislyn Cariaga, kan Marcelina 4180. Taberna kan Mindo family, Ramos kan Alejo family, iti Tangadan, San Quintin Abra, from Leyniki Alejo. Shout out dita El Paso Restaurant, ti San Fabian Cayapa, from Joy Banis. Beverly Agurin Wangag kan Baby Kingar kan Adamo, dita San Francisco Dagupan Tabuk, ni Mother Liway kan Agnes Agurin Gabina, ijay Connor Apayao, from Marilu Odlus ti Hong Kong. Makablaawan da Rhea Joy, Sydney, EJ Boy, Kane, Ayana Zane, Clinton kan Amira, kastamat ni Larry Cacho ti Ireland, Wilma, Ruben, Marites, Margie ti Spain, kaninanay ko iji California, USA, from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Tessa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamot tandag iti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklangan itinagan at Tessa Manang, may saka factory worker dito'y lugar mi. Single parent kat adaan iti may nga anak. Manipod na amuan tinobyok nga agdadagsanak, saan matan ang nagpakpakita kanyak. Aging ga ita, iso asyaklaangan tinang biyag iti anak ko. Naawis matriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, tanam na maag ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runa dagiti solo parent akas kanyak. Sapay la ko mga rod, tamapilimot daytoy ang maipatangatang iti programa yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang. Agyaman ang tapinatkam ti awis ko kan ka, Tessa. Wan tanagdagulit kamat ngamin. Di mo't kinunakkan ka nga agbirok kalaangan iti babae ang maibagay kan ka. Saan asyak, Jim? Tessa, oray niya pa iti ibagbagam. Jack mabalin niya ibawing iti sabali ti marikrik na kapanagayat para kan ka? Ngam amumot a single parent tak. Adan anak ko. Anyalangan ti ibagadag iti amamom, no maamuan da akas kanyak tinagbalin anobyam. So what?
Saan nga importante kanyak no niya ti ibagada? Basta sikat ti kayat ko. Sikat ay ayatek. Ngam, Jim. Apay ngamin at isawon ti sabali ti panunutam. Tessa, amok. Adamot marikrik ng para kanyak. Isa pang nga asim. Aklunam ko man ti panagayat ko. Tapno agbabawi ak tulaang, Jim. Ha? Amang ano panawan naktumot laang akas iti ama ti anak ko. Saan nagpapadadag iti lalaki, Tessa? Siyak na ito eh. Siyak ni Jim amang ipatpatag-unay kan ka. Jim, Nakasaganak amang ikalay sa kan ka. Tapno mapaniknikak ti kinapudnok. Kastamot ti kinasudi ti panagayat ko. saan ka nga tamakmaklaat lang, Jim? Wano, amangan numaasyan ka laang kanyak. Gaputaan mo noan niya ti kasasaad ko. Saan, Tessa? Ay ayatan ka. Katong palik anyaman anay bagak. Aklo num lakit iti panagayat ko. Kan kang runaan na. Nakasagana ang agbalin nga ama para iti anak mo. Agyaman ak, Jim. Napanak nakakitan. No kasano ti kinapudnom kanyak. Sapay ko matasaan kantong agbaliw. Kaya't kadya sa unday ta nga, aklo naman ti panagayat ko? When, Jim, ay ayatan ka man. Itata nakapagkalaysatan ti Wes. Awan ka di ti panagbabawim, Tessa? Awan apulos, Jim. Napanaknakak, kanariknak no kasano ti panangipatag mo kada kaming agina. Katagyaman ak unay kan ka. Ikarik kasaan kayon to apaldaangan nga gina? Impaay na ka ti Diyos kada kami nga agina, Jim. Kunak no saan ako na makasarak pa iti mangipatag kada kami iti anak ko. Ngamdimtang ka iti biyag mi nga agina. Katdak kala pagyamanak dayta iti Diyos. Wan gayam. Anya ti bagam ka ni mamang mo. Nagkasarta di mo impakaamo kan kuana. Di mon panunutan dayta. Siya ti makaam mo. Ken dayta kumapay ti may nga ibagak kan ka, Tessa. E di ngamin na minsan, imawag ni mamang. Pagaw-awidin ako ni ti lugar mi. Tawan ka no ti mangimanihari ti plantasyon mi. Bakit mat ngaminan ni mamang? Kat, anya ti planom? Kaya't ko mga agawid tayo ni Jai. Kasi mat ni mamang. Nakasagana ka kading ag-resign iti trabaho? No anya ti desisyon mo, iso ti masurot, Jim. Nakasagana kami asumurot sa di naman apapanam. Agyaman ak nga ron no kasta. Ag-resign tan iti trabaho ta. Kat agawid tayon ijay lugar mi. Jim, nag-resign ako niti trabaho. Urayak laangan ti clearance ko. Kasta akmat lang, Tessa. Mas daw na nga ro di office. Apay ka na ang asawa ak lang. Ag-resign ako niti trabaho. Kat, anya iti ko nam. Imbagak nga agawid tayo ni lugar mi. Tawan ti mangimaton kadagiti negosyo ni mamang ijay. Naimbag man, ta pinalubusan da ka. Wan, Tessa, naawatan da mo ti sitwasyon. Masapon nga rod nga ornusa kung dagiti mayawid agamit tayo. Tapno nakasaganan ton, no agluwas tayo. Rumbang laang, Tessa. Iso kita mo dagiti importante ang mabalin na maitugot iti panagluwas tayo. Kalpasan ti kalaysami ka ni Jim iti Huwes manang Emmy, isumot ti awag ni mamang na, kat pagaw-awiden nan ni Jim.
Medyo adaamak ko idi asumurot manang, gaputadyak pa'y pulos na am-am mo ni mamang na, nga uray nagkalay sa kamin. Amangan ko nakno di nakto magustuhan ti inana. Awa na pulos pamalpalat patak, noon niya aklase ti panagbiagda iti lugar dama ng Emmy. Nagsamakadaklatan iti kinaanos kan kinasingpet kada kami ni Jim. Apaman anaalam iti clearance mi iti nagtrabahuan mi, nagluwas kamin anapan iti lugar da Jim. Ada kamin mamang. Wan gayam. Tessa, iso ni mamang ko. Naimbag nga orasyo mamang, agmano ak? Iso ka di dayto iti asawam, Jim. Wan mamang. Kat asino ba't dayta nga ubing? Anak ni Tessa mamang. Kat imbilang gumutten apudpud nung anak ko. Anya, adda anak to'y inasawam? Ha? Wan mamang. Ada ka di problema? Awan iho. Ala sige, itulod mo nida iti silid mo. Impalinis kon ka ni Maria. Urayan ka dito, Jim. Kayat ka, akasarita. Jim, di naksamot magusto ni mamang mo. Nang runay dinaamuan na nga ada anak ko. Tessa, di ka madanagan. Kasdi lang ni mamang. Mayroam tumot laeng. Diyak ngamin na ibagakan kwa na nga da anak mo. Kasta ka di? Kasla, istrikto launay ni mamang mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Kasta na. Kasta talaga. Tadamo na ka nakita. Ngam na ibagakan kwa nan ti amin sakbay nga may tayo dito eh. Ala, mapan ka nga rodan. Ururayan na ka. Ang mga no da importante a pagsaritaan nyo. Dayjay ti inasawam, Jim. Wan, mamang. Anya ka matan iho. Di ka lang nakapili mo tan iti sabali. Diyay pa'y ada anak na ti inasawam. Nagado a babae di ta. Ay ayatag ni Tessa, mamang. Katsapay ko ma. Tamaklon nyo dagita gina. Ada ka di pa'y maaramidak. Baliwan ta ti saritaan ta. Isa pinagawid ka. Takayat ko asikan ti mangimaton iti plantasyon. Ado dagiti naskan a maarami di jay. Katsikan ti makaam mo. Wan, mamang. Di yun pagdanagan ti plantasyon. Ada ako ng mga sikaso. Anyaman ti rumbang nga matarbaho ijay. Kasaritam dagiti trabahador no anya dagiti naskan na maaramid. Diyak kayatan ti makibiyang pay. Panawon mo ten tapno agtalinaed aklaangan diti balay. Wano mapanak mo ten iti kayat ko apapanan. Wan, mamang. Matungpal ti pagayatan nyo. Good morning, mamang. Intimplaan kayo iti kapeyo. Sino tinagkunakan ka nga itimplaan na kiti kapek? Adami nararamido ni Nana Maria, mamang. Iso siya kung tinagdisnudo nagtimpla iti kapeyo. Nila ang Maria ti makatimpla iti kapek.
Iso nga inton maminsan, saan ka nga ginlalaing nga agtimpla iti kapik? Nawatam. Pasensya kayon, mamang. Saan to na maulit? No apay gamin na si kapay ti inasawa ti anak ko. No naibaga na la kanyak idi, nga dagayam anak ti babae nga asawaan na, diyak ko maimanugot nga ikasar na ka ni Jim. Mamang? Talaga nagsigurado ka mo tanya. Sinigurado ti masakbayan ti anak mo. Amom ngamin nga ado ti sanikwami at awiden to ni Jim. Sana pud no dayta, mamang. Awan na pulos ti amok may papanitisan ni Kuwayo. Nagamamu kami ka ni Jim iti lugar ang nagtrabahuan na. Iso nga awan amok may papaniti pa nagbiagyo dito lugar yo. Nga ta? Amok mat ti kalidad dagiti kaskada kayo a babae. Nang runa dagiti pinanawan ti lalaki a nakasikog kadakwada. Sigurista kayo, amok dayta. Mamang, Ngamsaan kang agsigsigurado si kababae. Tabantayak amin agaraw mo, dito'y uneg ti balay ko. Oh, kumusta ti damo nga aldaw kaadayo dito'y balay ka ni mamang, Tessa? ha? Nasaya at mat, Jim. Okay kami mat ka ni mamang mo. Ayos nga rod no kasta. Basta salaam lata, na niya ti kayat ni mamang. Amok ti ugali na. No, dadi na kayat, ibaga na adagos. Awan matimbagbaga na kanyak, Jim. Nasayat nga rod no kasta. Kunak tumot kun ka. Istrikto ni mamang ngam nasingpat. Nasayat mat, tagkatunusan kayo mat gayam. Di kag danag. Kabaalak ti makidanggay ka ni mamang. Ngam, medyo agalanganin akpala ang agkutkuti diti balayo. Amo matan, agdadamo ak dito eh. Di kag danag, tadamot ni Nana Maria. Bayam nga sa tagunay dito balay. Nakababain mat no jak tulungan, Jim. Awan mater aramidak. May mayat matlaang no siya kon ti mga ramid kadagiti daduma at trabaho na dito eh. Kaasi mat. Okay, no iso ti kunam. Mabalin mo ti mapan iti hardin. Aday dyan ni Tata Indo. Wan, mapanak tumat dita. Nakaiayo nga ro da buybuyaan dagiti sabsabong dita hardin. Dahita kami ti pagusmanunay ni mamang. Dagiti masetas. Iso nga ada ni Tata Indo o gardener. Engkanto makiamamukan ko na. Wan, Jim, mapanak to iti ayan na. Inlibak ko kani Jim nga asawak ti imbagbaga kanyak ti inana, iti umuna nga aldaw akaadamin iti anak ko iti balayda, manang Emmy. Agkakasakit asarita ti imbakbakal ti inana kanyak, ngamjak pulos tinutupan. Impagpagapuklatan iti nasingpet nga asawak. Jak pulos ni namnama nga adagayam kabailan ti pamilyada manang. Tagtagikwada iti may sa aplantasyon nga iso ti pinamanehar ti ina ni Jim kankwana. Ama kagapumet no apay a pinagsubli ti inana iti lugar da. Iti laksid ti amin manang awan apulos ti madi nga impakita ni Jim iti anak ko. Imbilang na daytoy apudpudno nga anak na. Dayta ti makagapo, no apay nga urayan niya ti agkakasakit nga isawsawang ti inana kanyak, jak pulos tinutupan, kan jak pulos nagipulpulong ken ni Jim nga asawak.
Umay ka man dito'y si Katesa. Apay ka di, mamang? Nakibiyang ka man ni di kusina niya. Ha? Mamang? Imbaga ni Maria, asi kakanuti nagluto iti sidaan itapangal daw. Rina manam ka di adobo alinutom? Uwan, mamang. Panag ko nakatusto matitimpla na. Taimparaman ko pa'y kanina na Maria. Anya husto titimpla na. Nakatamtam na'y. Awan na pulos raman na. Ay, kung nangamin ni Nana Maria, maiparit kada kayo tinapgad, mamang. Iso akas nila ang titimpla nga inaramid ko. Kunak tumat adi mo pakibiyangan ti di mo among aramidan. Amok batkat, dagiti kaskan ka babae. Awan apulos ti amo nagagtagibalay. Kasanulangan ti anak ko, no kasta nga awan mat gayam amom nga aramidan. Gapo siguro iti makitkita yo alangakan panagbadbadok. Iso nga ipagarup yung awan amo katrabaho. Amok mati agtagibalay, mamang. Anya nga iti amok, no day talag papapintas ti aramidem. Kat ti anak ko ti kakaasi nga aglut-luto iti kananyo. Saan, mamang? Uray damagan nyo ka ni Jim. Siyak ti aglut-luto iti balay. Ngam agtintinulong kami kadagiti daduma pa'y at trabaho iti balay. Basta awan pa nagtalikukan ka, babae. Siguradong agbabawin to ni Jim ang asawa kan ka. Nay, hada ka magahayam dito'y harden balasang ka. Kaya't ko lang ti agpalamiis, tata. Mala, agtugtugaw ka nga rod dita, kabayatan ti panagin inistoryata. Agyamanak, tata. Ma'am Tessa, nangagko ti amin nga agkakasakit asinarita kan insawang kan ni senyora. Tata, Apay adi mo ikalintag ang tibagay. Apay abay-bay am ni senyora apagsasawan na ka. Nagsakit dagiti ibagbaganakan ka. Ngam kas makita. Awan kinapudno ti amin nga ipagpabasol kan ka ni senyora. pudno day tata. Jack pulos almanan, anyaman as ani ko atawidan ni Jim. Jack tupay amo kastoy gayam ti panagbiagda ditoy. Tessa, balasang ko. Awan amok maipapan ka ni Jim, tata. Ti amok idikat ordinaryo laang a tao, amapan makitrab-trabaho. Simple gamin at tao ni Jim. Kinayat na tinapan nagtrabaho iti adayaw, tapno mapadas na mo ti agbiag nga agsolsolaw. Asaan amang namnamalatan iti kinabak ng dagiti dadakkel na. Kat sigurado nga ijay tinagamamuan niyaw, saan ka day? Wan tata, nagsingpat ka naganos ni Jim. Jack pulos naman akastoy gayam ti biagda. Nabak ng damot gayam. Putno day tabalasang kau. Kain agmay sa ni Senyorito James nga agtawid ka dagiti amin asa ni Kwada. Ngam sugani day ti ugali kan ni Senyora. Imbala nga amin ni Senyorito James iti day di amana ang nakasingsingpad. Kain managtulaong iti pada na ataaw. Kasta ka di, tata? Wan. Talaga ajak kumporme iti aramiden kan ka ni Senyora, palasang ko. Nakasingsingput ka. Di mo pulusong batan ni Senyora. Iso asapay kung matagbaliw tumutla ang titrato na kan ka. Sapay la ko ma, tata. Sapay la ko ma.
Da, Kontesa. Narabyan ka ita Sigurado nga ado ti inarami di plantasyon. Wan nga rod. Ay, makabandog mo tagmalmalam nga da di plantasyon. Okay, sika nga Tessa. Kumusta kayo mo dito balay? Okay lang, Jim. Awan problema. Ni Mamang, kumusta? Nasaya at mat, Jim. Tessa, ada ka di rumbang amaamuak? Ang mga nadakayat mga ibaga kanyak. Ni, anya ko mga iti ibagakan ka. Okay kami dito, ikunakmat. Saan ka di? Amok nga agliblibak ka. Amok nga adon tem impanam di tabarukong mo. Ha? Ay, anya ko madayta? Awan, Jim. Mamati ka di kanyak. Di kan makapaglibak, Tessa. Impod no kanyak ni tata indo ti amin nga aramidan kin ka ni Mamang. Dakit agkakasakit nga isaw-sawang nakan ka. Ha? Apay adi mo yung baga kanya kakasjay gayam ti trato ni Mamang kan ka. Aging kat kaano nga ibturam tar aramidan na kan ka. Jim, maibturak ti amin gapukan ka. Saan asabali at tao ni Mamang? Inamday jay, katrumbang laang araumak. Ngam aglablabusan ni Mamang. Gaputa saan ka lumablaban kan kwa na? Masansan matan ti panang pasakit na kan ka? Amok ngar aramidom ti amin. Tapno maya sidag mo tiriknam kan kwa na. Da kayo iti anak mo. Ngam mo. Ngam no di na kayo maaklon. Nasaysaya at laang na pumanaw tayong ditoy. Mamang, mabalin kayo kati akasarita. May papanitian niya, iho. Amok nga ging gaita. Di yu pa'y lang maaklon ni Tessa ang asawak. Apay, nagipulong kan ka na dya babae. Awan timpulpulong kanyak ni Tessa, Mamang. Ngam tunggal agawidak. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak dito'y kabayatan ti kaawan ko. Apay, Mamang. Anya ka, Mang. Anya ka diti basol kada kayo ni Tessa. Tapno tratuan nyo itinaalas ti asawak. Jim, Araramidan naman ti amin. Tapno maiyasidag na tiriknada kada kayo nga inak. Ngaman niya tararamidan nyo. Gapo nyo. Gapo ta saan na lumablaban kada kayo ti asawak, masansan mo ta na pasakitan nyo? Mamang, isuan nagawid kami ditoy. Gapo ta maasyan kami kada kayo, nga agmaymay sa ditoy. Kaya't ko amaya sa diti pamilya kada kayo. Ngam da kayo mo tagar-aramid iti rason tapno umadayo kami. No ti kaadat anak ni Tessa iti kinabalasang ti makagapo no apay adiyo maaklon. Nabaw day ta rason, Mamang. Biktima lang ni Tessa iti mananggundaway alalaki. Saan adaka sa babae ti asawak? Nasingput ni Tessa. Iso ano diyo maaklon ti asawak? Nasaysaya at siguro na agsubli kami laangan iti nagkapuan mi alugar. Pumanaw kami laangan ditoy. Anya, pumanaw kayo? Kasanon dagiti tawidam asanikwa, iho. Awan patag kanyak dagiti sanikwa nga ibagbagayo, Mamang. Napatpatag kanyak ti pamilyak. Ngamitaan yaman ang material abanag ang maipaayo. Iho. Iso alading itak, Mamang. Napatag kayo kanyak. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Anya? Impagam ti kasjay ka ni Mamang? Wan, Tessa. Nasaysaya at langan na pumanaw tayo ditoy. No di na kayo matla maaklon ni Mamang. Kabaalak nga ibturan ter aramidan ni Mamang kanyak. Kaasimot ni Mamang no panawan tayo.
Baketen, kat masapul nga datayo akanayon amang taripato kan kuana. Kastapay lang ti kapanunutam. Kalpasan dagiti agkakaalas nga inararamid na kan ka. Jim, amok nga agbaliw tumatlaang ni mamang mo. Kat maamiris na, akasapulan na tayo itibiyag na. Kasapulan na ka nga anak na. Pudnot ako nam, Tessa. Kasapulan kayo, anak ko. Mamang, Pakawanan da ko ma, anak ko. Pakawanan na, Tessa. Amo kadakkel, tinagbasulakan ka. Pudnutin ako na kanyak ni Jim. Nga awan mo ti madi nga inaramid mo. Tapno guraon ka iti kastaunay. Mamang? Pakawanandak. Kat pangaasiyo tadidak kumapanawan. Kasapulan kayo, anak ko. podno ka di day tangay bagbagayo, mamang. Waniho. Bakit akon? Sumagmamanulangan atawan ti kaadak di tirabaw ti daga. Kaya't kayo pa'y amakadan na. Kabayatan na si bibiyagak, anak ko. Di kayo agdanag, mamang. Awan panggap mi amang panaw kada kayo. Tessa. Nakaikada nga kon, Jim. Diyak ka ba na panawan ni mamang ditoy? Kasapulan na tayo. Iso nga agtali na tayo nga rod iti dan nana. Agyamanak, Tessa. Jim. Noisuti ko ng Tessa. Sige. Agtalin na tayo dito eh. Ngam pangasi yung mamang. Tasaan ko man ang maulit pa iti panang paspasakit yu ita asawak. Ikarik, anak ko. Saan na maulit? Kat ulit, tagkid daw kada kayo. Iti pamakawan. Mamang, awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pamakawan. Mga barwanan tayo. Pat-pat ganda kayo, mamang. Kat saan da kayon to apanawan? Saan to apulos? Nagtalinaad kami nga rod iti puder ti katugangak manang Emmy, kat nakita mi ti panagbalbaliw ni mamang. Namin pinsan ang nagbaliw ti trato na kada kami, nang runa iti anak ko, nga imbilang nan apudpudno nga apo ko na. Nagtultuloy mat ti panangimanihar ni Jim iti plantasyon, kan kadagiti negosyo nga impatawidan ni mamang kan kuana. Itamanang masikogakon iti umunang anak mi ka ni Jim, kat naragsak kami amang paspasangbay, iti may samanan akamang ti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Tessa. Tessa, pagayam ko, manmano ti manugang akasken ka, nga uray paspasakitan ti katugangan na, kat nagtalinaad ti panagraem na iti nakaikamangan na. Dayawan ka iti kasta akababalin mo, Tessa. Kat nagasat kamet, takas ka ni Jim ti simmangbay iti biyagyo nga agina. May saan natakneng, ken manangipateg nga asawa. Kararag ko nga agnanayon kuman ti kinaragsakyo asang kapamilya. Kat itapay laeng, kablaawan kayon iti isasangbay ti may samanan akamang ti binukelyo a pamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak
sudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alani at Tagalaunyon, nga iti agdama kat adda ijay Malaysia. Ngamsakbay na, intay man pa'y basaan dagitoy akablaaw. Shout out kadalalin Herbacio Gonzales Prado, J.R. Prado, kan baby Eliana J. Prado, iti Saudi Arabia. Kastamatan ni Danilo Gonzales, iti Bagabag Nueva Vizcaya, Dennis Gonzales, iti Aguinaldo Ifugao, kan family Gonzales, iti Palanan Isabela. Shout out pa kanila kay ko ani Reynaldo Jose, anak ko ada Jomari kan John Ray, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Makablaawan da Marilo Odlus, Riza Tugas, Corazon Balaan, May Pats. Kastama ti Delphine family dita Jadi Nueva Vizcaya kan Galapon family dita San Mateo Isabela. Makablaawan dito'y El Paso Restaurant, especially ni Manong John Dulnuan Jr. from Joy Banis ti San Fabian, Cayapan, Nueva Vizcaya. Concepcion ken Asitura family ti Dagupan, Pangasinan from Angelo Asitura Concepcion. Liam Taberna Vallejos ken Lincoln Taberna Vallejos ti Vancouver, Canada from Leniki Alejo. Shout out kada Leonora Culiado, Velas Colovier, Germaline Gayon, Jerome Rason ken Hermeline Pacuyod. Kakabagyak di tagayong Cordon Isabela nang nangruna ni Nanay Betty Melchor from Ray Melchor ti Montreal, Canada. Happy birthday ti apok ani Avina Faith from Mariel Gutierrez. Cabalona family ti Bangar, La Union, especially ni baby Marian from Zeni, Cabalona. Belated happy birthday kani manang ko Juvie Abayaw, ije Aglipay, Quirino. Shout out kani ading ko Junior Medina kan amin at tagasaranay Purok 4, Kabatuan from Flory, Medina. Kablaawak man ti pamilyak da Jim Lawrence, Alea Farah, kan Susana Marie Lorenzo, iti Bantay Solana from Madeline, iti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lani. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad nak itinagan alani. Tagalaunyo nakmanang gam iti agdama ket addaak dito'y Malaysia. Ubingak pa'y idimang mangagak da iti adrama iti radyo, tada ito'y ti kadenggan dagiti kalugaran mi, kabayatan ti panagobrada iti talon man, wenno kadagiti babbalayda. Apektado kami manang idi saan min anang ngaganda iti adrama iti radyo, agingga idi nasarakan mi iti YouTube. Kasta unay aragsak mi manang, tamangagan mi manan dagiti nagduduma apadas ti biag dagiti dumdumngag. Naawisak mat ang nagsurat, takayat ko mamat nga ibinglay ti pakasaritaak kadagiti mang tartarabay iti programa yo. Ubingak anak asawa manang, kat ditoy nga agrikos ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ay, anyan. Nakaubingan ka pa'y laeng kayat munti makiasawa. Paintilaang titawon mo, anak ka. Agpada kami mat ka ni Alex nga daanan iti trabaho tatang. Isa ka baalan min ti biyang tiyada asawa na. Ison tumot la ti turungan mi. Sigurado ka din iti nobyaw.
Sapay, saan mo tataga dito'y kailukwan? Sana bale, tanabayag mo tan nga agnanaad ditoy, sipod imay nakipagnaad iti antina. Lanay anak kao. Nasingpot ni Alex tatang, kan nagagat. Amok nga awan to ti pagbabawya ka makiasawa kan kuana. Uray ko na yung nga ubing kami pa'y nga agpadpada. Ay, kahit anya nga rod nga iti plano yaw. Umaydan to ka na makisarita iti ikit na kada kayo, tatang. Simple lang matikayat may akalaysa. Para lang iti pamilya. Sige, paumayam to nga rod ida dito'y balay, tapno pagsasaritaan men, ti may papan iti kalay sayaw. Nalpasan ti saritaan may papanidikalay sa dalani kan Alex, lakay. Wain bakit? Kat sigunit inapaliiw kao. Natakno nga lalaki ni Alex. Kat nasaya at matakasarsarita ti ikit na. Mas daod ang road ta simple laang ti kayat tayo akasar dalani. Natlaw kumot day ta. Hanggang nasaysayatan day jay. Tapno saan unay anagastos. Narigat ako utang para lang iti ang grande akasar. Ay, huwag matkit di ah. Di pangrugyan dalaangan ti da dumabusbusan da kumay ti kasarda. Pudnot ako na bakit. Uray ko nang madatrabaho da nga agpatpada. May mayat mutlaang tayo da pangrugyan da. Husto ka, lakay. Ala, sapay ko ma. Taagbalin to anasaya at ti panagbiag da. Sapay ko ma. Lani, kasartan niton bigat. Naragsak ka kadimat laeng. Siyempre ah. Agbalinak ton nga asawa tinataar kan nagagat a lalaki. Unay mo't day na pa ng pasablog. Pudno mo ti bagbagak. Mayata kaya mo ta makikalay sa kan ka iti dayto nga edad ta. No jak makitkita nga agbalin to na saya at tibiyag ti bangunan ta pamilya. Agyaman na kiti pa nagtalik mo, Lani. Ikarik adi kan tulumdaang iti danak. Ikarik nga ipaay kung to amin nakasapulan nyo. Iti agbalin tong anak ta. Apay, mano aya nga anak ti kayat mo. Di uray, sanga dosina. Ha? Anya? Unay kamot to? Parigatan nakmot la una yan. San ka di? Rabak ko lang day, Jay. Uray dwalaeng. May sa babae kan may sa lalaki. Sige, ipaay kun to ti ar-ara paapom nga anak, Alex. Kaplaawan da kayo, anak ko. Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak ko. Agyaman kami, nanang. Tatang. Agyaman kami unay kada kayo, nanang, tatang. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Ada ko makidawon mi kun ni nanang yaw. Anya ka di day ta, tatang. Bakit? Si kanti mangibaga ka dagiti obeng. Ay, sige lakay. Alex, kaya't may kumaadawatan ka ni tatang niyo. Ano mabalin? Agnaid kayo kuman iji balay. Amoy umat nga italang amaisina nila ni kada kami. No ipanaw mon iti balay mi, Alex.
Kasladyak pa'y ngamin kabailan ti mayadayo kan nila ni Barok. Isa ano dapat nakabalin na. Kabayatan nga awan pa'y bukod siya balay. Mabalin ka day nga ijay kayo pa'y labalay nga agnaad. Nanang, Sige nanang, day talaga yam. Jak to ipanaw iti poderyo nila ni. Ay na, agi amanak unay anak ko. Maragsakan ak unay. Agyaman na ka, Alex. Kahit di ka agbabain na makipagnaad ka na kami, wine. Ibilang mo abukod mo abalay, ti balay tayaw. sigurado ka, Alex? Amang ano saan nga umanugot ni Antim? Siya kung ti makamamakitungtong ka na anti. Lani, di kagdanag. Umanugot day jay. Nakikalay sa akin ni Alex nga uray ado ti mangibagbaga nga ubing kami pay manang Emmy. Natalgad tirik na ka nakikalay sa kankwana, gaputa makitkitak ti kinagagat kan kinatak ng naalalaki. Nadayaw pay kadagiti naganak ko. Nga isumot ti dayawan unay dagiti dadakkel ko kankwana. Kalpasan ti kalay sami, nagtalinaad kami lata ijibalay mi. Ta isukat nga rod tikid daw dagiti naganak ko. Awan tinagbalin a problema iti panagnaed mi ijay manang. Saan apulos ang nagbaliw ni Alex nga asawak. Aging ga idiin si kugko ti umuna nga anak mi. Maragragsakan ako na ilani. Adan to nagas dagiti bambannog ko. Maadaan tanto ni tanak. Oray sakmat, Alex. Katagyaman ak unay kan ka, ta saan ka apulos sa nagbaliw. Nakarakaro pa'y aging magat kang agtrabaho. Rumbang laeng. Nang runa ita, tamaadaan tan itanak. Nakarakaro na masapul nga agdoble kayo dak. Tapno may saganaan tati panagpas ngayon to. Di ka matunay Amang nagsakit ka iti kastangar aramidam. Okay lang, Alex. Saan tayo ngagkurkurang iti inaldaw pagkasapulan tayo? Mababain nga rod tatang. Takanayon ang mairaman da kadagidikat gatangam para dito'y balay. Rumbang laeng May sa abalay ti pagnanaidan tayo. Iso ano anya ta kadata. Rumbang laeng ako kuwada mo ten. Nagsayaat ka talaga, Alex. Kat agyaman ak unay kan ka. Umadanin ti panagpas ngay mo, anak ko. Wan nga rod nanang. Iso akanayon ti panagnak tapno sa anak to amarigatan nga aganak. Ay, husto da itang aramidam, anak ko. Narigat ti masisarian. Kan nagastos pa'y. Ikararag ko ang normal ti panaganak ko, nanang. Kaasimot ni Alex no masisaryanak. Bilibak nga raw iti kinagagat ni Alex. Kitkitaam nga ubing laang tilangana. Ngam nakanaknakamat. Wan nanang, iso nga awan iti edad ti panagbalin a responsable a padre di pamilya. Kat nagasat ka, anak ko. Takas ka ni Alex tinakiasawaam. Ay nalani, nagpintas a babae ti anak ta. Karuprupa munay. Makayayo ti lang na nakaturog iti abay mo. Agyaman ak iti Diyos. Ta normal ti panaganak ko. Talaga ajak kaya ti masisaryan. Nagastos unay. Apay aya, kita damot paggastos tano kas pangarigan. Sa bagay matkit di kasayaatan ti panaganak ko iti normal. Oray kaskasano, nakalakata iti nagastos. Sika talaga. Mala, agi na nakapay, tapno agsubli adagos ti pigsam.
Aywan, adagayam kinatang ko amakan. Amangan no kayat mo timangan. Madamdaman ton, Alex. Ay, huwag kayam. Sa dinutayan ni Nanang. Pinagawid ko, tapno makainan namat. Siya akong timang bantay kan ka dito ospital. Sigurado ka? Nabanok ka iti trabaho. Sa kanto man na nagpuyat. Ang mga noon niya mo ti mapasamak ka. Di na ka di pampanunutan lani. Kabailak. Kan pakaragsakak timang bantay kada kayo ita anak ta. Kabayatan ti kaaddayo dito ospital. Ada ka kaya man, Alex. Wala ni. Ayan ni baby. Adada ka ni Nanang ijalikod ti balay. Agri-remote ngamin dito unag. Mapudutan sa. Kasta ka di. Wen, iso nga insa mirakmatan at tinagluto. Tano nakita nak, kumarayo manan. Mala, ingkagpulasan. Tamangan tayon ton, apaman na makaluto ak. O sige. Ay, iwan gayang bakit? Imawag na uncle ko akardo itay. Masapol ka nung agawit aki di lugar mi. Anda ka nung mayat agumatang iti basit adagaan natawid ko kadagiti dadakkel ko. Kasla, kaya't kumutan nga ilako day jay, lani. Adakan ka day ta. Total, saan mamatan amas asikaso? Tada tayo mat ditoy. Sika ano, anya ti kayat mo? Nagpakadak iti trabaho kita eh. Tapno makapanakin ton bigat. Masapol nga na maasikaso adagos day jay. Sige nga Rod, mapan mo asikasuanan inton bigat. Masapa kan tulaangan nga agbiyahe, bareng makasubli kamot la adagos. Nagbiyahe mo't gayam anasapa ni Alex. Wen tatang, adamin asikasuan na iti lugar da. Nay, naimbag man tan nakapakada iti trabaho na. Adamot rason ti panag-absent na tatang, isa pinalubusan da. Imbagak nga umawag, apaman na makasangpot ijay. At to'y gayam ti kapeyo tatang. Agyaman anak ka. Ay, saus. Ay, ulayan. Anyamot ton, naibatak mo ton ti baso. Mala, umadayo ka di tatamangan no, mabadde kam tiriduma. Mabitla ang talag jay sagad, anak ka. Nay, adawag mo. Ang mga nun ni Alex na ika. Sung bata maon ta siya kung ti makamo ditaw. No, meron matla ang tagparparang tatang. Paimantasong batak. Hello? Wan, siyak nga Rod. Ha? Ada iti ospital ti asawak? Apay, anyo ti napasamak? Diyos ko! Sige, mapan kami adagos dito ospital. Agyaman ak. Bye! Anak, sino tatay ito ospital? Ni Alex Satang. Ha? Na-disgrasya tinagluganan na abas. Kat adda itay di ospital. Napalalo ti danag kan panagsangit ko, apaman anaawat ko ti awag maipapan, iti pan nakaaksidente, tinagluganan ni Alex, iti ipapan na iti lugar dama ng Emmy. Napalalo ti pan nakadangran na, kat awan puot na iti lasod ti sumagmamano nga aldaw. Nagtalinaad ti asawa ki di ospital, iti lasod ti makabulan. Apaman ang nakaruwar iti ospital, nagtalinaad kami pailaang iti balay ti uliteg na iti lugar da. Ijay ang nagpaimbag ni Alex.
Kat idinam na maak anasaya atan ti kasasaad na, nagawid kamin iti lugar mi. Ditan nga adda na paliiw mi iti asawak, manang. Apay akaslada nagbaliwan ni Alex manipod si Mangpet kayaw lanay. Saan una amo tagtagaray? Napaliiw kumat nga uday tatatang. Diretso ka dimot laang ti pa nagtumar na iti agas. Wan tatang, kasapulan day jay, tapno diretsyo ti panagimbag na. Nasayaat. Rimorsa mo't ti asawam. Sa dino nga'y tinapanan na. Dita ka no lang tatang. Damdamagak nga rod, no kaano amapan sumarong kar iti ayan ti sigod at trabaho na. Ngam dinak matikas kaso. Kaslawan samot interes na nga agsubli ti trabaho na tatang. Ay nalanay, amang ano din na pa'y mo't kabailan anak ko. Baybay ang pailaang. Kasano maton nga iti panagbiag mi tatang. Naibos amin nga urnong mi iti pan naka-ospital na. Kasanon ti inal daw a pagkasapulan mi. Nang runa kat ada ni baby a paggasgastusan. Anak, amangan no makapagpanunot tumot laeng. Kampay iti sumagmamanong aldaw. Baybay ang pailaang ama kainan na di asawam. Apa niya itaka lang ang nagawid, Alex? Sa dino tinaggapwam? Nakainom ka ka di? Pasit lang lani. Pinagusto ka lang ni Pare Tom. Anya, ngam saan ka mo tasigod nga gininom iti arak? Kan amumot nga agag-agas ka pa'y laang. Okay lang lani. Pinadas ko lang mat. Kan kaslagat sigarilyo ka pa'y. Amin adi mo aramidon idi abisyo. Rugrug yang muton nga aramidon. Di ka din madanagan. Ngam kasano nga agimbag ka adagos no agbisbisyo ka muton. Kan awan ka di ti planom amang sarungkar iti sigod na trabaho. Or-urayan da ka no ti panag-report mo. Diya ako nagsubli pa iti deja trabaho. Anya, sa dino nga ti pagtrabahoam. Narigat tagsapol iti trabaho ita Alex. Sayang da dya trabahom. Mabalin ka pa'y mat nga agsubli. Diya kayata ni Jalani. Agsapolak tulangan iti sabali a pagtrabahuak. Apay akas la nakaununag ti pampanunutam, anak ko. Ay, pampanunutak no kasanon ti biyag ni nanang. Saan mo nga agbiro kiti trabaho ni Alex? Dinamot ngamin kayatan ti agsubli ti sigod at trabaho na. Amom, anak ko. Panagkunak. Adda pa kainaigan na dayta iti panakadangran ti utak na idi na disgrasya. Kastamot ti mapampanunot ko, nanang. Manipod na pasamak tayo diyang aksidente. Nagbaliwan namin pinsan ni Alex. Saan na kasi ti sigod? Amud. Amu na pa yan ti agbisyo. Kan kaslawan pakibyangan nan. No kasano ama isakad mi pa iti panagbiag mi. Lani. Kasita, nagawid manan iti lugar da. Kanayo na kasta ti aramid na. No makalagip, pumanaw ratan. Agawid to no kay kayat na. Nakababain pa yan kanya Uncle Cardo a pakipagnanaudan na iti lugar da. Namin pinsan ang nagbaliw di asawam anak ko. Saan na nakas ide at ipakasak ng ti pamilya na ti pampanunutan na.
nakagagagat ng trabaho. Ita, sa balay na talaga. Agabrodak sa laangan, nanang. Anya, agabrod ka kunam. Sigurado ka, anak ko? Kapilitan, nanang. Tano sa anak agkuti, awan mapasama kiti biyagmi. Mairamraman kayo pa'y kit din. Panawam ti anak mo. Uwan ko mananang. Da kayo ti pangibatyak. Amak. Amo ka saan to amasikaso ni Alex ti anak mi. Kas ita. Kas lawan anak na. Di na pa'y amo nga awiran ni baby. No, kasta ti pangadeng mo anak ko. Suportaran da ka. Amok para iti pagimbagan nyo ti pampanunutem. Ada sakit tinakam ko ka ni Alex. Jakmat mapabason, nanang. Husto ti kunayo. Gapo siguro ta naapektaran ti utak na iti day di a disgrasya. Iso ang nagbaliw namin pinsan ti ugali na. Awa-awatem latan di asawam anak ko. Di namot nagayatan ti kasta na pasamak ken kwa na. Uwan, nanang. Katsya kun ti agaramid iti pamuspusan. Tapno maisakad ko ti panagbiag mi. Tapno saan tayong agriga tapada-pada. Mababain akon kada kayo, nanang. Di mo panunutan day talani. Adda kami kanitatang mo at tumulong kada kayo. Agyaman na kada kayo, nanang. Naawan kayo. Jack amo no anyan tinapasamak kada kami. Tatang, nanang. Naka-apply akon iti agency anapanan mi ka ni Ani. Ijay Malaysia ti pagtrabahuan mi. Nasaya at mat, anak ko. Talaga garod a patuloy mo ti agabroad, anak ko. Uwan, nanang. Kat aramidak da ito'y para kada tayo. Kan para iti anak mi ka ni Alex. Kasanong nga rodan ni Alex? Ang mga nagtali na eda nakas diti kasasaad ni Alex, tatang. Makaamu kayon kadakwada nga agama. Di kaagdanag, anak ko. Da kami ti makaamaw. Aganad ka iti papanam anak ko. Di mo baybayan tabagim. Wan, nanang, didak pagdanagan. Urayan may laang noon niya ti ko na ti agency may papaniti flight mi. Ngam kasaritak to pa'y anasayat ni Alex. Sakbay a pumanawak. Rumbang laang, lanay. Alex, amo ka maawatan nak iti dayto nga aramidak. Nagdesisyon na ka pa nagtrabaho iti balasiw tao. Tap na maisakad ko ti panagbiag tayo. Kasta ka di? Kaano ti papan mo? Iti kabiita na panawan. Makaamo pa lang dananang kada kayo. Sige, padasag matagsapol iti trabaho. No, ada? Saan ka ko mga agbisbisyo, tamay parit iti salunat mo. Kan pangaasim taasi ka sumot ni baby. Uray sagpaminsan laang. Wain, amok data. Di kagdanag. Patpatgan kayo unay ka ni baby. Amo kasan mo ang nagayatan ti kasta na pasamak kan ka, Alex. Ngam di mo kumasayangan ti may kadwa abiyag nga impaikan ka ti namarswa. Oh. Namnama ka agsublit tumot laang iti sigod ti amin. Wan ka day. Aganad kay Jaywan? Wan, Alex, gapo kada kayo iti anak ta. Agsakripisyo ak nga umadayo para kada kayo. Kumusta kayong tatang? Pasensya kayo no itaman laangan ang nakaawagak. Kalpasan anay pakaamok kada kayo ididamo ang nakasangpota kun dito'y Malaysia. Kasta ka dilanay. Kahit kumusta ngayon mo dagiti amaw, nasimpot na ka di mutlaan. Wan, tatang. Adamay sa nga anak dangaw awirak. Sa bali apagilyan ti puunda, tatang. Ngam agtrab-trabaho da ngamin nga agasawa dito'y Malaysia. Iso amasapol dati katulungan da. Ay na,
agyaman kami tanasayati kasasaad mo dita. Kumusta ngay mo't ni Alex, tatang? Kasmutlay ti sigod anak kaw. Pasaray at dati ti balay. Ngam no makalagay, tumawat iti plate na nga gawit iti lugar ta. Kasta ka di, tatang? Wen anak kaw. Paypayan milatan to iso ti mapanunot na nga ramidan. Ni baby ngay, tatang. Napanday ti center ka ni nanang mo. Schedule ti bakuna na ita. Nasapadaan na pa antap no makaawid amot lang nga dagaws. Agyaman iti ado nga ano siyo kadag iti agamak, tatang. Di mo panunutan da italan eh. Basta aganad ka dita. Kandi mo baybayan ti bagay. Uwan, tatang. Pakibagayon tulangan ka ni nana nga imawagak. Kan nasayati ka sa saad ko dito eh. Umawagak tumanan. Aganad kayo mat dita. Para kada kayo ti kaadak diti balasiw taaw. Para kada kayo, kan para iti masakbayan ti anak ko. May saak a domestic helper diti Malaysia manang Emmy, kat nagasatak ta na singpet dagiti amok. No may papanmat ka ni Alex nga asawak, kasmat lang iti sigod ti aramid na manang. Pasaray makasarek mat iti trabaho, ngam saan nga agbayag, ta agresign matla adagos. Mauawatak latan ti kasasaad na manang, ta saan mat asigod akas jay ti kababalin na. Nasingpet kan nagagat nga asawa ni Alex. Nagbaliw laeng ti amin manipod idi na aksidente. Dakkel ti pagyamanak iti Diyos, gapoy ti impaay na nga oportunidad a makatrabaho ak di ti balasiw taaw manang. Tama ipapay kun ti amin a pagkasapulan ti pamilyak, kan uray kaskasano, makaururnungak meten para iti masakbayan ti anak ko. Awan pa'y planok nga ag for good dita Pilipinas manang, gaputan na saya at dagiti natumpungak nga amok ditoy. Kan kabayatan anapigsaak pa'y laeng, masapol nga agsalukagak, nang runa kat jak amo, no aginggat kaano ti kasasaad ti asawak. Daytoy ti pakasaritaak manang, tuy pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, amok anarigat tinaglabas a pasamak iti biyagyo, nang runa tinapasamak iti asawam. Agkararag ka pagayam ko, asapay kumata agsubli iti sigod ti kasasaad ti asawam. Awan imposible iti namarswa. Iti sabali abangir, nagasat ka, tanaipaayan ka iti oportunidad nga agtrabaho iti balasiw taaw. Kat nasaya at pa'y tinatumpungam nga amom. Sapay kuma, taagnanayon tinapintas agasat asimang baykan ka, para iti ipatpatag mo unay a pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem.
Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Wilbert at taga-Tarlac. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti aga-ama, kan advance happy birthday iti anak ko ani Princess May di Taramon Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Aida Garcia, Novelin Taberna, Jasmine Rivera kan Josephine Jose. Lakay ko ani Cristobal Supnad, anak ko ani Monching kan inang Josie Ijenagilian Isabela from Crislin Cariaga ti Saudi Arabia. Happy birthday kani Avina Faith Gutierrez, pastor di Tamino Sikwan, San Quintin, Pangasinan, from Mariel Gutierrez. Shout out kada Maymay Hernandez, Erwin Cacho, user LC4, kan Grace Agtina. Shout out kani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, di Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Giawan family, kan Dawadaw family, kan ni kasinsin ko ani Madam Joy from Christine May Dawadaw ti Rizal Kalinga. Taberna kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Makablaawan ni Bryant Ginlamon iti El Paso Restaurant San Fabian Cayapa from Joy Banis. Nilin Concepcion, Macleo kan Marcen, kastamat ni Nanay Sosima, kan amin nga asitura kan Concepcion family iti Dagupan City, Pangasinan, from Angelo Asitura Concepcion. Jim Lawrence, Yanyan Faye ti Bantay Solana, Cagayan, from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Wilbert. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Wilbert, taga-Tarlac. Naasam kami adumdum ngag iti drama dito'y lugar mi, Manang. Iso nga idinasarakan mi ti Ferds Caballero YouTube channel, kanayonan adito'y ti pagdenggan mi kadagiti padas iti biyag a maipatpatangatang. Malaksid ngamin a makaliwliwa, talagamot apakaadawan pa iti adal daytoy programa. Naawi sakmet amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti agtutubo nga agtartarigagay unay a makaadal. Ngam gapo iti kinarigat ti biyag kat saanan a makapagtuloy. Ulila akon iti ama, kat siya kon ti agsersarbi a breadwinner, kan adigi ti pagtaangan mi. Rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Pirmi adagang ti panawanan niya doon Oray naka-aircon ti restaurant ta pagpapayan ta. Nabaral at taga po iti kado ti tao. Nang runay tay. Wan nga rod. Ay, kunak no saanan nga agsardang dagiti agsangpot nga umaymangan. Nga rod Ay, naimbaglagan at nakapanaw damot laangan. Enjoy mo ti trabaho tayo niya, oray makabannog. Siyempre. Nang runa no makit-kita tayo kontento dagiti umaymangan iti serbisyong ipapaay tayo kadakwada. Naimbaglaangan takas to'y at trabaho tinasarat ta, Wilbert. Uray makabannog, ngam naragsaklat ta. Saan laday ta? Adapay dagiti customer amang iti tip. Iso pa maorno nga pagguguduan tayo. Pudno day ta. Ay, gayam. Kunada mo ta sumangpat ka no ti makinkuka di ti restaurant. Ha? Naggapugayam iji abroad. Adapay gayam negosyo da ijay. Iso ati kaanakan da ti mangiman manage iti day ti a restaurant. Kasta ka di? Masapul nga rod ang nakarkara pa'y asayatan tayo tagtrabaho. No adda ditoy. Ang mga no istrikto mo tayo pudno abos tayo. Makamuditan ura istrikto. Basta aramidon ta ti trabaho ta. Awan ti rumbang kabuteng ta. Sa bagay, husto day ta nga imbagam, Donna. Kumusta ngay mo ti aldaw mo iji pagpapaayam a restaurant, anak ko? Nasayat mo't nanang. Makabannog, nangruna na ogigidan dagiti customer. Ngam naragsakak, taado ti umaymangmangan iti restaurant ta pagpapaayak. Napigsang amin da iji a restaurant, anak ko. Iso nga ado ti customer yo. Wen nga rod nanang.
Kabaalam ka diya talaga day tatrabaho, anak ko. Amang ano ikarkarigatam laeng, gaputa talaga kayat mo ti maadaan iti trabaho. Saan, nanang? Kabailak. Katagyaman nak nga rod, ta nakastre ka kiti day trabaho. Saan ta na marigata nunay? Kan saanin anas kan nagtrabaho kayo pa iti pwesto na antimaring? Kabailak pa'y mo't, anak ko. Nanang, huston dagiti sakripisyo yo, manipod iti pimusay ni tatang. Nakakaasi kayo anang isakad iti panagbiag tayo. Itatadakilakon, kabailakon, siyak matantag trabaho para kada tayo. Saan mo na ituloy ti panagadal mo, anak ko? Rumbang ko mga adda kaitan iti kolehiyo. Okay lang, nanang. Desisyon ko mo ti saan pa ilang agtuloy nga agadal? Napatag ti adal, anak ko. Pasensya ka na, ta saan ka mo't nakabailan na pagadalan. Di yun panunutan day tananang. Anya tamo tayo. Amang ano makapagtuloy ak tumot lang. Sa anak mo't kat amaw-awanan itinamnaman, nanang. Amok, makaturpusak tumot lang. Ay, amo anak ko, magustuak ti kasta adyar mo. Kanayon a positibo ti panagpampanunot mo. Rumbang laeng, nanang. Nala, maturog tangarudon ta ni Rabien, at dantuman trabaho minton bigatan. Wilbert, si Mangpot gaya mo takin ko ka iti restaurant. Agpay, Restaurant, agpay so? umay to kano dito eh. Tsak nga mo kaslay bagbagadamat nga ado kano ti kayat na nga urnusan dito restaurant. Ado kano ti kayat na abaliwan. Masapol nga rod ang nakasagana tayo itanyaman nga ibaga ti amo tayo. Ay, kasla makapadanag nga rod ti sumango iti amo tayo. Puno day tanga imbagam. Ngam awan mo tirong nga pagbutngan tayo. Awan tirong nga pagdanagan tayo. Tararamidin tayo mo ti trabaho tayo. Sapay, data ti kabiitan ang nakastruk dito eh. Ama ano ikumpara na ta kadagiti na bayagan nga empleyado da dito eh. Data ngamin ti kaubingan nga empleyado da dito eh. Di kagdanag do na. Amo ka saan ati edad ti pangibasaranda. No di kat iti performance iti trabaho. Basta ipakita tang agtrabaho tayo tinasayaat. Nasapakan sa asubrak ita anak ko. Wananang, itakano ngamin ang mapandiakin ko iti restaurant at pagtrabahuak. Ha, akin kukwa ko nam. Wananang, naggapo day iti balasyo taaw. Kat italang ang makita mi kanidona, sipod nakaster kami iti day restaurant. Ni Sir David ngamin tinanghire kada kami. Ti manager iti akaanakan na. Iso ti katalag ti pudno nga akitagikwa, kan mangimatmaton iti restaurant. Ay, kastaya anak ko. Wananang, ado kano pa iti sabala negosyo takin kuko iti restaurant na pagpapaayak. Medyo madanagan kami nga rod kanidona, nanang. Anya ko ba nga iti pakadanagan niyo? Da kami nga minti kaubingan na trabahador iti restaurant. Ang mga no pagarupon na, asaan mi akabailan ti trabaho ijay. Trabaho, ti pakakitaan anak ko. Uray ubing kayo, no nasaya at lakit di ti performance yo iti trabaho. Sigurado ang magustuhan na kayo ti akin ko ka iti restaurant. Sapay la ko mga rod, nanang. Tamagustuhan na kaming agpaiso. Basta sa sayatan milatan ka ni Dona ti trabaho mi Tapno ma-impress kada kami ti amo mi. Sipod pimusay day di amak, ti inaklaangan tinangisakad iti panagbiag mi manang Emmy. Ado ti rigat ni nanang, kat nasaksyak amin dayta. Iso nga idi nagturpusak iti high school, diya ko nagkolehyo,
Kat ingka gumaak ti nagsapol iti trabaho, tapno matulungak ti inak. Tanakitak idin tinapalalo arigat na. Nakasarrekak nga rod kas waiter iti may sa analatak a restaurant iti lugar mi. Aklunak manang saan analaka a trabaho ti agbalin a waiter. Ngam ingka gumaak a sinursuro ti amin. Dua kami a kaubingan nga empleyado iti pagpapaayan mi. Agsipod ta dagiti dadduma ket natawunan dan nga agtrab-trabaho iti restaurant. Isu nga idinaamuan mi asumangpet ti akin kukwa iti restaurant, medyo adda amak mi ken ni Donna. Madanagan kami nga amangan no gaputa da kami ti kaubingan ken kabiitan pay nga empleyado ket paliiwan nan amin agaraw mi. Nakasagana aminan nga empleyado iti restaurant iti sasangpot ti akin kukwa, Wilbert. Wen nga rod, napaliw ko mo't dita Donna. Kasla excited na mo't ang makakita kan kwa na. Wen taam-am muna amin ida, malaksid ka data. Sapay la ko ma, tasaan unay nga istrikto takin kukwa. Sapay agsangputan dagiti umay mga dito restaurant. Sigurado ang madamdamalaeng, napunpunutay tumanin iti tao. Ikagumaan ta nga ipakita ti kinaalibtak ta iti trabaho, tapno awan mo ti makunana. Rumbang laeng. Sa bagay, manipod ng rugita dito yung nagtrabaho. Nasayat mo ti performance ta akas kuna ni Sir David. Wen matkit di Sige nga ron, rugyan tan ti agtrabaho. Agsangputan dagiti umay mangan. Pinayabandak ka no, sir? Agtungaw ka, iho. Agyamanak, sir. Kas makita, may saka kadagiti kabiitan pa lang nga empleyado iti restaurant. Kas matlaang ka ni Donna ang nakasarita kon itay. Wen, sir. Agpada kami ka ni Donna na bit pa yung nakastrict iti restaurant yo. Ubing kapay. Ngam kas napaliw ko, ang mumunter aramidam dito restaurant. Talagang min asinursurok ti amin na trabaho dito, sir. Ket nagyaman ak unay ka ni Sir David. Gapo iti panang training na kanyak. Kada kami ka ni Donna. Ngam apay nagtrabaho ka niyo. Saan ka diya rumbeng agad-adal kapay lako ma? Agkolehiyo ako man, sir. Ngam, gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. Nagdesisyon nak agtrabaho pa'y laeng, tapno matulungak ti inak. Ulila ak ngaminan iti ama, sir. Kat manipod idi, nilaangan nanang tinagtrabaho tapno masuportaran na ti pamilyami. Kastagayam. Ngamamum ka diya na patag ti adal. Saan na to bang ti kinarigat ti biyag tapno saanan nga agtuloy nga agadal? Amok dayta, sir. Ngam talaga amarigatan ni nanang amang paadal kanya kiti kolehiyo. Ngam amok, sir. Dumteng tumot lang ti aldaw ama ituloy kunto ti panagadal ko. Namnamaak dayta, sir. Isungarod nga isam sa miraklat at agornong para iti panagadal kunto manen. Bilay bakit determinasyon mo iti biyag, Wilbert? Kan kas makitak, nakagat ka na respeto ka nga ubing. Mala, say-saya atom ti trabahom, ha? Aginggat kayat mo ti agtrabaho iti restaurant ko. Agtalinaad ka ditoy. Kat amok ang masupapakan to amin a sakripisyom. Nanang, amuyo. Napan ita iti restaurant jakin kukwa. Talaga, anak kaw. Kat kumusta mo't ngay? Nakasingsingpot nanang. Kat amuyo. Naikat amin na panagdandanag mi ni Donna. Gaputan na apresyar na tinakita na panagtrabaho mi.
Maragsakan ka no, tananayunan man ng tinagagat nga empleyado iti restaurant na. Ay kat, nagasat ka nga rod anak ko. Narigat itan ti makabirok iti nasingpot nga amo. Wanyarod nanang. Kat naragsakan nak iti kinunana. Nga aging kat kayat ko kano tagtrabaho iti restaurant na. Agtali na edak ijay. Kat masupapakan to kano ti amin a sakripisyo, kunana. Apay anak ko, amo na ka din o kasano ti kasasaad ta iti biyag. Nadamag na ngamin no apay adya ko nagad-adal pa'y nanang. Rumbong ka na ko mangamin. Nga iti kastoy nga edad ko. Adak pa'y lang iti pagadalan. Iso aday jay, na istoryak kan kuanan ati amin. Kat, anya nga iti kunana. Bilib ka no kanyak nanang. Narigat ka no a desisyon ti agsardeng iti panagadal. Say-saya atam nga rod ti trabaho, Wilbert. Naswerte ka nga rod tadi ta tinakastra kam. Gaputa na singpet, kan ada simpatya na kadagiti empleyado na, tinasarakam nga amo, anak ko. Kinasarita na kamot gayam ti amo tayo, Wilbert. Window na. Kasmat kan ka. Amom, idi pinaayaban nak tapno kasarita nak. Ay, perme a nervyos ko. Taapay mat. Kunak no saan anak kontento iti nakita na performance ko. Iso a pinaayaban nak. Kunak noong tanak, kat ikatan na kon, Wilbert. Sa bagay, saan ka mababalaw no kasta tinapanunot mo? Taore siyak, nagdanagakmat. Nang runay di binantayan na no kasano agtrabaho ta. Kun, nukit kitaham ti langana. Kasla na kay si istrikto. Wen nga rod. Ngambidot mat gayam ti panang ipapanta. Nakasingsingpot mat gayam. Kun, inapresyar na pa'y tinakita na kinasait tang agtrabaho. Ay, agyaman nak. Naimbag laangan. Kanamom daw na, kalpasan ti panagsarita mi. Kasla nakarkaron na nagbalinak nga inspiradong agtrabaho si ka. Ngamin, nagmayat dagiti nagao na balikas itingiwat na. Mayengganyo ka talaga, tapno nakarkaro pa'y asaya atom tagtrabaho. Wen nga rod. Kuna ni nanang, nagasat ta kano, takas jay tinasarakan tang amo. Manmano kano ngamin ti babaknang akas jay ti kababalin na. Nasingpet. Ti daduma kano, talaga trabahador ti trato da kadagiti empleyado da. Ngam ti amo ta diti restaurant. Adda simpatya na kada tayo nga empleyado na. Iso asay saya aton tapay ti trabaho ta. Tapno agbayag tapay ditoy, Wilbert. Napunas ti amin adanag ko, apaman anaam-am mo kan nakasaritak iti personal ti agtagikwa iti restaurant a pagpapaayak manang Emmy. Panagriknak kat naadaanak iti ama amang tarabay kanyak, iti anyaman a pagdalanak iti biyag. Gapo iti dayta, nakarkaron a nagbalinak nga inspirado, kat sinaysaya at kupay iti agtrabaho. Malaksid iti dayta, ad-addan a narubruban ti gagar ko, amang tunoy iti arapaap ko. Nga iti maysa nga aldaw, maituloy kung tumatlaang ti panagadal ko. Kat bumaknangak akas iti amo mi, tapno maipaayak iti napintas abiyag ti inak. Kas pangsubad ko iti ado a sakripisyo na, sipod pimusay day di amak. Dayta nga arapaap ti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno sa utak ti agtrabaho para iti masakbayak, ken para iti pamilyak. Agingga nga adadimteng apagteng adyak pulos ni namnama, manang Emmy. Wilbert, iho. At sa kumakayat ko nga isingasingkan ka. Anya dayta, sir.
Kas napaliw ko iti kadak dito restaurant. Nakirak ti dedikasyon mo. Kanti kinagagat mo iti trabaho. Kat pakaragsakak unay dagita mapalpaliw ko ka. Agyamanak, sir. Aramidok lang ti rumbang kas trabahador iti dayto a restaurant. Agpaiso tayo kunada. Ano nagagat ka kan adda dedikasyon mo iti amin nga aramidam? Adda nasayat nga ibunga na. Kat kayat ko panagnikan ka dayta abanag, iho. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir? Nagsarita kami kan ni David akanakak. Kinitaw ko kan kuha na nga ikan na kayo kan ni Donna. Iti oras yung agadal, kabayatan ti pa nagtrabaho yu dito'y restaurant. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir? Kaya't kayo pagtuluyin nga agadal kan ni Donna. Ha? Kaya't ko makaturpos kayo. Tapnusan kayo nga agtalin na idlaeng a servidor ken servidora iti tungpal biyagyo. Agpaiso, sir? Ubing kayo pa'y, Wilbert. Ado pa iti dumtingan na pintas agasat para kada kayo. Kat kayat ko asyak. Dahito restaurant ko, ti may isang agbalin nga instrumento. Tapno magun audio dagiti arapa apio iti biyag. Ay na, agyaman akunay kada kayo, sir. Diyak ni namnama mapasamak dahito kanyak. Pakaragsakak ti tumulong kadagiti nasayaat ken nagagat nga agtutubo akas kada kayo ni Donna. Agtrabaho kayo lata dito restaurant ko, kabayatan ti panagadalyo. Siyak ti makaamoy ti amin, kan may tidlat na ti sweldoyo, kabayatan ti panagtrabaho yu ditoy. Agyaman akunay kada kayo, sir. Wilbert, kaslag tagtagay na paklaang. Ringan nakman numat maturugak. Donna, sana tagtagay no tinapasamak ka data. Pudpud no. Ay na, jak pulos ni namnama mapasamak kanyak ti kastoy, Wilbert. Jay tao apagbutbut ngan ta idi. Isugayam ti mangtud iti na imbag agasat kada taadwa. Pudno day tangay bagam, Donna. Oray siya nga rod. Kaslasanak pa ilang nga mamati. Agasam, at dalang nga rod ang trabaho ta. Maituloy ta pa iti panagadal ta. Agyaman ta iti Diyos, taimpaay na ni Sir kadata. Sigurado ang maragsakan lakit din ni Nanang. Apaman amaamwan na dahi ti anapasama kadata. Maragsakan lakit di, Wilbert. Kastamot lang ni Nanang ko. Pakaragsakan na lakit di dahi ti anapasamak kanyak. Kasla nakaragragsak ka si Mangpet anak ko. Talaga, Nanang. Nanang, ada good news ko kada kayo. Nay, anya ngay day ta good news nga ibagam kanyak anak ko. Makapagtuloy ako ni agadal. Makapagkoleyo ako, Nanang. Ha? Kasano ko maabapasamak day ta anak ko? Ada ka din umdas nga urnong mo abusbusam nga agadal? Awan pa'y, Nanang. Ngam ti amo ki di restaurant ti mang paadal kanyak. Anya? Agpaiso ka di day ta nga imbagam, Wilbert? Un, Nanang. Kinasarita lak ti amok. Kaya't na kami apagadalan kini Donna. Kabayatan ti pa nagtrab-trabaho mi iti restaurant na. Ay na, nagsaya atan ngay anak ko. Talaga anasing putje amo yo. Un nga rod, Nanang. Nakasaysaya ta tao. Panagriknak, matungpalan ti arapap ko ang makaturpos, Nanang. Aginroll kami iti dahi ti apa nagsisarak. Ipaayanda kami kano iti oras nga agadal.
Kaya rigan mi ti working student ka ni Dona, nanang. Ay, maragsakan akparakan ka anak ko. Hangam, kasano tayo ngay nga ta makasubad iti kinaimbag ti amo yu kada tayo. Adan na panunot ko, nanang. Ibagak ka ni Dona. Amangala kami iti kurso amaya natok matlang iti trabaho mita. Tapno itintumot lang negosyo ti amo mita pagtrabahuan mi apaman na makaturpos kami ka ni Dona. Nay, nasaya at daytaan na panunot mo anak ko. Katitapay laeng, kablaawan kan Wilbert. Matungpal mo't laeng ang dagiti arapaap mo iti biyag. Dona, umadanin ti enrollment. Anya nga kurso ti enroll mo? Among Wilbert, napatagan kanyak ti kastoy a trabaho. Siguro, oray makaturpusak ton, kastoy mutla a trabaho ti kayat ko. Ala, oray siyak Dona. Isungorod na panunot ko. A hotel and restaurant management lang ti alaga kurso. Kaya't kung amin asubadan ti amin na kinaimbag ti amo ta. Isadyak to panawan. Oray makapagturpusa ko ni ti koleyo. Ala, kastamot ti kayat ko a kurso, Wilbert. Kayat ko lata ti agtrabaho ka ni amo, oray nagturpusa kun. O sige, day talagang na kurso ti alagang ta Dona. Kas pagsubad tamutan iti kinaimbag ni Sir kadata. Umadalin ti panagsasarik, Wilbert. Amam ka din noan na ti alaam a kurso. Wen sir, napatagan kanyak ti trabaho ko diti restaurant yo. Isa ti alaga a kurso, kaya't mainaig mo't lang iti trabaho ko, sir. Kasamo kun ti kayat mo nga alaan a kurso, Wilbert. HRM ka di ti kayat mo asawan? Wen sir, kasta nga rod. Kaya't kung amin tagtrabaho lata kada kayo, ora inton nakaturpus akon. Isa aday tati kurso anapilik. Ken, day tamot di pang subad ko iti kinaimbagyo kanyak. Di kay ito panawan, sir. Oray nakaturpus akon. Agyamang nakiti kasta ka panunutam, Wilbert. At takan ka, no isuday ta ti pagasmam. Ngam di mo panunutin ti panagsubad mo iti tulong ko. Gaputa nagtao day ta iti puso. Amok dita, sir. Ket aging katong palbiag ko, ajak malipatan dito nga impaayo kanyak. Itapay laeng kablaawan kan iho. Ket namnamaem nga aging gat makaturpos kayo kan ni Dona. At taklat na ditoy amang tarabay kada kayo. Agyaman ak unay kada kayo, sir. No maminsan manang, adda dagiti parabor akalaat nga ipaay ti Diyos, nga agtaod pay kadagiti tao aditay namnamaan. Gapo iti tulong ti amok, nakalpas kami kani Dona iti kurso nga hotel and restaurant management. Tungpal biag ajak malipatan ti amin ana ipaay na parabor kada kami iti gayam ko. Kat saan laeng aday tamanang, talaga atinungpal na ti Karina nga aginggat makaturpos kami at dalatta amang tartarabay kada kami. Nangibangon iti may sa branch ti restaurant ti amo mi, kat da kami kani Dona ti dinutukan na amang imaton nga iso ti pamasterkan mi aging gaita. At damoten bukod mi a pamilya kani Dona manang, ngam agtultuloy latta ti panagkadkadwami. Agsipod ta nagbalin moten anasinged dagiti pamilyami iti tunggal maysa. Kat ti kang runaan apan nakaamami,
Ti amo mi, anang ipaay kada kami itinapintas nga oportunidad, tapno maparang ay mi ti masakbayan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Wilbert. Wilbert, kablaawan ka itinapintas agasat asimmang baykan ka ken iti pamilyam. Pudnoon ay ti kunam, nga adda dagiti sumangbay a parabor nga ipaay ti Diyos, aditay pulos namnamaan. Basta ditay mapukawan iti panagtalagkan kuana, ken saan tayo nga agsarday a dumawat iti pannarabay na. Sapay kuma taagnanayon ti kinaragsak ken kinasingad ti tunggal maysa kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag.